Mahasaptami wati Twio Kochokjak watini bagi Mwtai mondok bekak mokhang relia Borok Osanayani bagi khakaw tongairokni bekak bai thangbaikya bisi khonoi nasing tonglaimani osalno serai okora jotono khatung khaja khlai richum kotal pai osanayani tiar ngajak phia sanjani singni wati chem wawoi joto khakama Twio Kochokjak thangbaikya Panchami Shosti Osalniyo wati khora khiri wafano osanayro bangkha bungkha phia Saptamini salo hongke wati kebangkhe wamabai Agartala toli Twio rungchongna kha Osananya ongkhonairok osa Mwtai bekak mokhang ongoi ongkholaimani nok bekakse mokhang ruwe yakundona nangsiwo jero horo ongkhonai hne tonglaibemeni borokni wansungma derawe Twio Kochokjak thangbaikya Naithok sajokjak Agartala doli Twio Kochokjak obahino mangpili kasai kini camera wo nainedi kini mangpili wo